ydy mae'n ddiwrnod mart, a mae nifer fawr wedi'n cynnill ar gyfer gwerthu a phrynu anifeiliaid. Ond sgwn ni, gyda'r tywydd braf yma sydd gyda ni, faint o'r ffermwyr sydd wedi rhoi eli hael ar eu crwyn cyn cychwyn bore yma? Na, dwi'n digwydd bod ddim wedi heddi, ond byddai yn amser bydd arfer bod yn genol haf de, neu yw'n arfer gwisgo het os sy'n byd arall da fi gyfro top yn ben, ond dwi'n edrych ar ôl hwnnw, dwi'n un sydd yn llosgi weddol rhwydd. Ydych chi'n un sydd yn rhoi eli hael ar eich corff yn y bore pan mae'n diwrnod braf? Na, fi'n flin i fynd yn swma fi'n. Ydych chi'n rhoi eli hael arno yn y bore cyn mynd mas i wneud y gwaith clos? Na, so i'n fysio fe gwybod. Na. Pan ych chi allan ar y fferm, ych chi ddim yn sylweddoli falle amser cneifo neu allan yn trin y gwair, ych chi allan am oriau, ych chi ddim yn sylweddoli pa mor gryf yw'r hael, a falle mod i'n berson falle sydd ddim yn rhoi digon o eli hael pryd hynny. Farmer's tan sydd da fi, so saint i ni'n dopi off, so mae'r crôn, sydd da fi yn ymarfer ar hoel mewn ffordd, so na, nes bydd ni yn tynnu top off, bydd ni'n siŵr o fod yn rhoi digon o ffactor 40 ar a lawb o'n pob un yr un pryd. Mae'r croen fel sawl rhan o'r corff yn gallu dioddef o'r afiechyd creulon hwnnw, cancer. Mae yna dri math o gancer y croen a'r un mwyaf difrifol yw melanoma. Mae'r salwch wedi cynyddu yn ystod y blynyddoedd diwethaf yn enwedig ymysg ein pobl ifanc. Yn ffreitur y mart yn codi ymwybyddiaeth o beryglon yr hael, mae Dr Nia Davies sy'n feddyg teulu yn Llanelli. Ydy, mae'r tywydd yn braf iawn heddi. A fel un sy'n deall y croen, pa mor beryglus mae'r hael mewn gwirionedd i iechyd pobl? Yn amlwg, ni'n awyddus i bobl mwynhau'r hael, ond mae'n amlwg bod yr hael yn gwneud niwed i croen, a felly rhaid carco'r croen a gofalu amdano'r croen. Os er enghraifft ych chi'n llosgu yn yr hael, mae'n cynnyddu'ch peryg o ddatblygu problemau croen, er enghraifft cancer y croen. Felly y peth fwyaf i ddysgu bobl i ofalu am eu croen, i atal rhag llosgu ac i defnyddio pethau fel eli hael yn rheoledd. Mae'n bosib gweld yr wyddion cyntaf o gancer y croen yn gynnar a'i arbed rhag mynd yn ddifrifol. Felly, mae'n bwysig i bawb sy'n gweithio tu allan yn llygad yr hael fel ffermwyr a chontractwyr i fod yn ymwybodol o'r arwyddion cynnar yma. Yn cael cwrter yn rwy'n oed a ddapethau gwella o gwbl, a oedd yn rhaid i fi weld y meddyg, a es i weld y meddyg, a wedodd oedd fi bod melanoma cancer y croen dan yn groni. Wedyn gwedodd fi nôl mewn diwthnos, a bydd e'n gwneud yma cwrth awdriniaeth, a ladd fe off, ond oedd e ddim yn hapus wedi wedi cael digon o fe mas. So gofes i fynd wedyn mewn gwbl o fisiodd i ysbyty Dreforys, lle wnaeth nhw thawdriniaeth a wedi awr amser, a wedi cael y grwyddyn i gyd mas, a wedyn gwynion wyneb i lan fel i cael gwella fe. Fuech chi'n sal am gyfnod hir? Dim yn sal yn ei hunan, ond chwbod oedd e'n beth oedd tipyn ofnus bod ni wedi anlwcus bod fi wedi mynd yn bwyty fe te. A ddim yn effecto, dim o fi yn bwyty'n waith o dydd i dydd, ond y wath byddai wedi mynd, so fi ddim wedi mynd yn bwyty fe te. Gyda'r newidiadau yn eich croen, pethau edrych mas amdano yw newidiadau yn enwedig mewn mannau geni neu mannau geni newydd, a byddai hynna'n cael ei nabod fel moles i bawb. A y newidiadau sy'n digwydd, mae'n haws i gofio rhain trwy cofio rheol A, B, C, D, E. A mae'r llythrennau hyn yn sefyll am A asymmetry, so os mae yna newid siarp o felly siarp crwn i rhywbeth fwy hir, border, so mae'r border yn mynd yn fwy afreoledd, so ddim mor esmwyth a beth oedd e. Cylla, lliw, newid yn y lliw, lliw cymysg i gymharig o'r blaen, talwch sylw i hynny. Diameter, so os mae yna dyfiant yn y man geni, os eiffa yn enwedig i fod dros 6mm, gwerth talu sylw i hynny. A wedyn, os mae'r ymwyl, yr edge i hynna'n codi, elevated, dylech chi cymryd cyngor hefyd.